KPU Kabupaten Buleleng miwah baga sane mapaiketan sampun ngawit ngamargiang paletan pilkada serentak tanggal 27 November warsa 2024. Tios nyiagayang gudang logistik saha pemutahiran data pemilih, KPU Buleleng nglintangin Pokja taler nyobiahang indik paletan pamargin kampanye sane kamargiang 25 September kantos 23 November sane jagi rauh. Ketua KPU Buleleng Komang Dudi Udiana maosang sosialisasi puniki nyarengang staf hukum utawi legal officer, admin, tur parpol pengusung dua bakal pasangan calon bupati saha pimpinan instansi miwah institusi sane mapaiketan. Lianan punika taler anggen nugesang kawentenan fungsi LO, admin miwah tim pemenangan. Kabupaten Buleleng tahun 2024 ini. Jadi kita melakukan koordinasi dengan pihak-pihak yang terlibat dalam kegiatan pengundian nomor urut untuk pasangan calon bupati dan wakil bupati Buleleng untuk pilkada 2024 ini. Tahapan penetapan pasangan calon sane kamargiang ring tanggal 22 September, raris pengundian nomor urut pasangan calon kamargiang 23 September. Dane nugesang indik PKPU kampanye pilkada serentak warsane mangkin durung tedun saking KPU pusat. Nanging matetimbang indik galah miwah paletan penetapan turmaning pengundian nomor urut pasangan calon majanten sosialisasi kantun rajeg kalaksanayang. Ring pangawit kampanye sane nepet mamargi ring rahinan jagat Galungan, paiketan dane maosang penundaan awal kampanye wantah rahina wusan Galungan. Yasri Yuli, Bali TV.